Televidente i oyente danki pa keda ku nos. Laga nos pasa pa nos prome informenan for di Kòrsou. Ayera den rueda di prensa presentá pa AGKK, señor Henny Reinilia a presentá e plan pa Karnaval binti 22. E parada aki, manera mi a bisa, nos ta bai keda den sekshon, ya. Nos ta bai sera Nieuwe Haven por kompleto. Nos ta bai usa e banda di e parti, laga nos bisa, di Schottegatweg Zuid, nos ta subi, ora nos subi einan, nos tin e portal A ku nos ta sigui kana, dus bo ta bai inkele den sekshon. Bo tin e sekshon A, kaminda bo ta bai haña bo, laga nos bisa, bo hendenan ku ta bin wak karnaval, pasobra lógikamente nos ta bai tin gastu i nos lo ta bai kobra Pa bo por mira e asuntu di prekario, no? Bo tin keda un bubbel kaminda kada hende por kumpra un pida prekario kaminda nan por wak e karnaval. Pero e lokual ku nos ta bai hasi si ku nos ta bai separá e laga nos bisa kada un dje bubbelnan aki pa einan pa bo por evitá ku bo ta haña aglomerashon di hende ku einan ta kanda dal den otro etcetera. Por ehèmpel, si bo tin un famia di diesinku bo ta bisa oke boso diesinku ta bini anto ora bo ta haña pasobra nos lo bai ser'é Ku dranghek kaminda bo por sinta ku bo hendenan pa bo por presensiá e paradanan di karnaval. Nos ta bai tin, aparte di sekshon A, nos ta bai tin sekshon B. E sekshon B ta na e krusada kaminda bo por drenta di e parti di Building Depot i Douane, kaminda bo ta drenta einan pero pa bo bai e parti di sekshon B. Pasobra bo no por habri un banda so pasobra e ta bira muchu largu Pa tur e hendenan ku ke bin presensiá nos paradanan pa bo por kana, pa bo por yega para un kaminda ku bo ke para. Dus asina nos tin sekshon A, sekshon B i sekshon C pa bo bai ku e final, ku e final ta bai bira na Biesheuvel. Dus nos ta bai adaptá nos karnaval pero bai por ta un manera kontrolabel. Dus pa nos por duna tambe nos granito i mi tin di bisa pa no laga e fiesta aki pasa bai sin mas, pasobra mas e fiesta aki pasa bai e ta bai muri, e ta bai komo kustumber ku no tin karnaval. Manera mi a bisa kaba, nos komo karnavalista, komo gruponan di karnaval, kon ku bai bin nos ke selebrá nos fiesta di karnaval i nos a bini ta hasi nos ehersisionan i nos tramitenan, anto awor aki pa 2022 Nos ke duna pueblo tambe di Kòrsou e lokual e un aktividat, un aliento, un un laga nos bisa algu ku nan por distraé nan mente despues di tur e problemanan ku nos ta tin di pais i tambe mustra mundu henter kon si nos por selebrá nos fiestanan den un manera laga nos bisa responsabel. Remarkabel ta ku e plan aki a ser tresé dilanti sin ku a sinta ku gobièrnu di Kòrsou i tambe sin a entregá petishon di pèrmit na tim di krísis. Awor aki, teniendo kuenta i mirando tambe ku den e último rueda di prensa ku e minister a bisa tambe ku kada evento ku lo bai tini, se a bisa último e mester pidi pèrmit na e tim di krísis. Dus si bo tin un kalke fiesta, kalke konsierto, kalke obra, kalke, laga bisa bo tin un festival di baiskel ku bo ke bai kore, di motorcycle, un kaminata, ke bo tin bo tin ku pidi na e tim di krísis di gobièrnu. Anto esei tambe nos a pone e plan, nos a drech'el pa nos por entreg'é na e tim di krísis. Anto ora pa nan por evalu'é, anto ora pa pa nos por haña e pèrmit pa nos por sigui ku e lokual ku nos a pone riba papel. Nos a purba drenta den kontakto ku Minister di Enseñansa, Siensia, Deporte i Kultura, señor Sithree van Heydoorn, kual úniko komentario ku e tabata tin ta, Mi yama sinta mira. Nos lo sigui purba drenta den kontakto ku Minister pa por haña mas informashon. Y siguiendo cu nos noticianan, nos ta den luna di october y mundialmente esaki ta reconoce como Breast Cancer Awareness Month. Angeline Doron, presidente di Fundacion Sinta Ros, ta splica cu e luna aki tambe ta nan luna di colecta oficialmente. Sí. Nos a kuminsá un par di aña pasá. Eigenlijk nos entrada prinsipal, nos no no nos ta un organisashon no lukrativo. Dus tur lokual nos tin aki nan ta sea ta gedoneerd, nos ta e regalo, nos ta kolektá. Ta úniko manera ku nos por funshoná. Dus nos ta tin kaminata hopi aña, pero e kaminatanan a bira ménos òf nos no por hasié pa dos aña largu. Dus tres aña pasá nos a kuminsá kolektá. ku buzon na diferente lugánan tin un buzon anto nos ta kolektá tambe na Sambil, na Goisco, kaminda nos por haya permiso pa nos por para pa nos por bai ku nos buzonnan pa haya algun sèntjes. Si e pandemia stroba mas hopi kos mes pasobra dor ku nos ta un organisashon di grupo, dus nos ta bin huntu den grupo. Awor aki mes nos tin dos tres dama akinan ku ta sinti falta di nos happy hour. Nos tin happy hour tur ultimo luna di ultimo djabièrnè di luna nos ta bin huntu, ultimo djasabra di luna pa handenarbeid Tur kos ta den grupo. Dus nune konen por a tuma luga pa kasi dos añ. Awor ki nos a kuminsá pick up bek pasobra bo tin pa kuminsá kustumá ku laga nos bisa e normal nobo. Bida ta sigui esun ku ta yega ku tin ke bisti su mondkapje ta bisti su mondkapje su mayoria di nos nos tur ta bakuná dor ku nos ta risiko pashentenan anto nos ta konsehá nan pa pa bakuná pasobra ora ku nos haña e e malesa di covid ta dal nos hopi duru. Señor de Ron ta splika ku mas i mas komunidat ta birando konsiente di esaki, maske e tabú t'ei ainda. Importante ta pa sa ku no tin edat mará na e malesa aki. Basta, basta. Bo ta, bo no ta kere, e ta, e ta hendenan ta biba ku e e pensamentu, e tabú a baha basta, ainda e t'ei. Ta awor i toevallig mi ta papia ku un kompañera tambe over di un kliente ku e ta bisa e no ta sinti nada, minti nada. Anto eigenlijk e tin un kanser best wel agresivo, anto e ta ta hopi yong, pero e su mente ta ku ku baby, ku yu, dus e no tin tempo di para pensa kiko ta bezig kuné. Anto mi ta spera ku e haña un un momento ku e por bin bek rustig pa e skucha kiko tur por i kiko tur no por ora ku bo ta bai haya bo tratamentu pisanan di kanser na pecho. Pero over het algemeen hende ta konsiente. Sosten di famia, esnan rondó di bo, ta keda importante den tur fase di e malesa aki, señora De Ron ta sigui bisa. Esei ta sigur. Seka mi tambe, dia ku mi a haña sa ku mi ta tin kanser na pecho mi no hay tempu pa treur. Pasobra mi kasá bai Aruba nos a tin negoshi enanan, huntu kuné a bin tanta, primanan, dus amiganan. Op un gegeven moment mi ta tin kasi yen ku ta manera un un bishita, un happening ta tin. Pero ya e ora bo ta subi tur e palabra difisilnan di dòkter, bo ta subi internet wak ta kinan ke men ku tur e kosnan. Dus mi no haña ègt chèns di treur. Dus ta hopi importante, esei mi ta bisa den tur nos charlanan tambe, ku por fabor no Bai hasi bo kosnan bo so. Nos nos komo hende muhernan tin hopi tendensia di mi mes por, mi so por, mi ta hasi mi kosnan mi mes, na niun hende tin nada di sa. Oke, en bèrdat no tur hende mester sa, pero buska yudansa. Laga un tin tin mas hende muhé afó ku a pasa mesun kos ku bo. Dus bo no ta bo so. Anto ora ku bo kombersá, bo ta bisa, Ata, bo tambe sinti kiko? Bo tambe ama usa tal kos? No ama usa tal kos? No, purba di usa esei, wak si ta bai mas mihó ku bo. Dus bo ta interkambiá eksperensia, anto bo peso ta bira muchu mas liviano. I pa terminá, señora De Ron ta rekordá tur hende ku kada kontribushon ta yuda i ku tur hende ta bon biní na Fundashon Sinta Ros. Sí, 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 tambe esei nos ta saka. Bo ya, e kota ku tur kos ta karo awendia, dus bo por gana un sinku florin, dies florin riba kada un kos. No negoshi tin, pero kada un dies florin, kada un sinku florin ku nos gana, bo ta paga koriente, bo ta paga awa, bo tin bo gastunan, internet, nos tin aktividat ku e klientenan kinanan. Hopi biaha nan ta bisa nan ta pasa asina bon ku nan tur ke paga algu di tan dushi ku nos ta pasa, pero e bedoeling ta ku nos Pa nos tei pa nan, pasobra tin por, tin ku no por. Si tin hende ku tin un standard order, esei tambe bo por hasi serka nos, ku bo por ya e ta bai tur luna. Dus eseinan ta kosnan ku nos tin konstant den den kas pa nos por kubri nos gastunan sigur sigur. Si, nos di Fundashon Sinta Ros tei henter aña. Nos ta traha tur djarason ku djabièrnè di normalmente e luna aki nos ta non stop pero normalmente ta di dies or pa un or di mèrdia kuator pa seis or di atardi. Nos mester tuma un siesta nos tuma un rèst pasobra esei ta un kos ku nos ta papia ku tur nos klientenan vooral e muhernan por fabor maske ta sinta un ratu ketu mèrdia. Bo no ta bai kas bo no por hali pa bai kas pa motibu di trafiko pero kita fe bo birou Bai sinta un ratu, meditá òf sera bo wowo. Kur, nos kurpa mester di e sosiego. Dus normalmente nos ta aki tur djarason. Djabièrnè atrobe dies pa un, 5:45, djaluna ku djaweps ta pa klientenan i ora nos ta sera porta grandi, anto nos ta sinta kinanan, kaminda nos ta sinta akinan ku e kliente tin ora ta papia un ora, 2 ora, 3 ora largu. Dus esei ta lokual asina nos ta traha akinan na fundashon, nos tin nos aktividatnan. Si bo ta un sobreviviente di kanser na pecho, bo no konosé nos ainda, por fabor, pasa na Gosieweg 153, nos ta schuin tegenover di Because Entertainment Center, bo ta mira nos bòrchi pafó, kore drenta, parkeer banda di e kas, banda di edifisio, kana drenta ku mil amor, nos ta atendé bosnan kinanan. Nos tin aktividatnan di handenarbeid, kushinamentu, diferente pida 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 kos nos ta hasi kinanan. Dus bo por yama tambe na 511 3992. E otro telefònnummer di nos no ta funshoná ainda, mi ta spera pronto lo e funshoná, pero bo por yama mi anytime, traha un afspraak òf drop in. Feel free, akinan henter e kas aki ta pa bosnan. Televidente oyente, permití nos un espasio komersial, ora nos ta back, nos ta sigui ku nos informenan for di Kòrsou.